Podszedłem nad brzeg właśnie takiego górskiego strumienia. Pływały jakieś patyczki. Szukałem delikatnego szczawiu, aby być może coś zerwać. Miałem menażkę. Może bym coś ugotował. Nie było nic. Nagle zobaczyłem ślimaka bez skorupki. Wziąłem go w ręce. Popatrzyłem. Nie chciałem mu nic zrobić złego. Ale język automatycznie już wyciągał się w jego kierunku. A mózg i oczy skupiły się tylko na nim. Jak podstawiłem go tak lekko do twarzy, to zęby same strzeliły. Witam Was serdecznie w kolejnej opowieści z przeszłości. Łukasz Kazek, kanał Historystory. Pamiętacie odcinek Kradzież chleba? Były to wspomnienia pana Garasa. Numer obozowy 94162. To właśnie dziś postanowiłem dopowiedzieć dalszą część wspomnień. Bo wspomnienia całe pana Garasa to gotowy scenariusz na film. A ja dziś wyrwałem jeden wątek z tych wspomnień. Głód. Co może zrobić człowiek, kiedy jest głodny, kiedy nie je dniami, kiedy jest niedożywiony, kiedy umysł myśli tylko jednym, aby coś przez usta wpadło tam do żołądka. Dziś fragment wspomnień pana Garasa odnośnie trafienia do niemieckiego obozu koncentracyjnego, a potem tułaczka przed zbliżającym się frontem. I właśnie opowieść o tym, co robiono, aby tylko zdobyć cokolwiek do jedzenia. To jedna z niezwykłych opowieści, która wskazuje, że człowiek głodny zdolny jest dosłownie do wszystkiego. A partnerem dzisiejszego odcinka jest Zajazd Hubert w Walimiu. To najlepsza baza wypadowa w Górysowie. Nie tylko na Wielką Sowę, ale także i w Rizę, bo przecież Sztolnie Walimskie są 300 metrów od Zajazdu Hubert. Bardzo dobra baza, z wyśmienitą kuchnią, z pokojami dla każdego, kto chce wędrować i odkrywać tajemnice Górsowich i oczywiście ze świetnymi apartamentami dla tych, którzy na przykład chcieliby spędzić noc z okazji jakiejś ciekawej rocznicy ze swoją partnerką bądź partnerem. Zajazd Hubert to oficjalna sowiegórska baza kanału Historystory. Ten, kto wspiera kanał, może wejść na przykład do Story Roomu i zgarnąć wlepy, które czekają i leżą na stole, albo opaski z okazji urodzin kanału, które miały tutaj miejsce, plakat z autografem, a także wpisać się do księgi pamiątkowej. Może też dotknąć nagrody, które tutaj są, jak statuetkę Bohaterona za propagowanie i popularyzowanie historii, a także, słuchajcie, srebrny przycisk YouTube'a, jaki dostał kanał Historystory za 100 000 subskrybentów. Zapraszamy. Zajazd Hubert, Górysowie. Powstanie warszawskie dogorywało. Był koniec września 1944 roku. Pan Bolesław brał w nim udział. Zostali złapani przez Niemców z grupą mężczyzn na woli.
zaprowadzeni pod kościół. Myślał, że to koniec. Stali dość długo, około 3 godzin. Obok stał dość z twarzy dobrze wyglądający Volksdeutsch. Zapytałem go zatem, czy wiozą nas do pracy, czy nas tu rozwalą. Odpowiedział mi jakimś łamanym niemieckim, którego nigdy nie potrafiłem, nie słyszałem, nie rozumiałem. Za chwilę wpadł jakiś chudy, taki ze szczupłą twarzą. Przystawił mi pistolet i zaczął się do mnie drzeć. Tamten, do którego zapytałem wcześniej, co będzie dalej z nami, jakby poczuł się w innej sytuacji, odpowiedział znowu jakimś niemieckim, którego nie potrafiłem zrozumieć, temu chudemu. Ten chudy zabrał lufę z piersi, moje piersi, myślałem, że mnie kropnie, i wrzucił nas do ciężarówki. Zobaczyłem tylko, że jeden i drugi mieli tu na ramieniu naszywkę Ostlegionu. Jechaliśmy bardzo długo i tak trafiłem do piekła, do Mauthausen, czyli niemieckiego obozu koncentracyjnego w Austrii. Ja nie będę opowiadał całej epopei, bo najfajniej byłoby być tam, w Mauthausen, i opowiedzieć. Opowiem tylko moment, kiedy trafia do filii Mauthausen, a stamtąd jest już marsz śmierci przed zbliżającym się frontem. Bo to wtedy wydarzyły się właśnie te sytuacje, które spowodowały, że człowiek głodny jest zdolny do wszystkiego. I szliśmy przez zarośla, przez jakieś rozlewiska. SS-mani mieli gumowe płaszcze, buty, mogli rozpalić ognisko, mieli garnki, menażki. My tylko obozową miskę i więcej nic. Zarzucony koc i tyle, co udało się jeszcze skrobnąć, kiedy był wymarsz. Spaliśmy około kilku dni nad rozlewiskiem. Tam SS-mani zarządzili postój. Wszędzie było błoto i woda. Chcieliśmy trochę nałamać gałęzi, aby na nie położyć koc i tak spać. Nie pozwolili. Więc kładliśmy koc na błoto, a drugim kocem, który miał towarzysz niedoli, po prostu się przykrywaliśmy. Szedłem zobaczyć, co z moimi pobratyńcami, z którymi siedziałem w jednym kacecie. Pracowałem w jednej hali Steyera, gdzie pracowaliśmy dla niemieckiego przemysłu. Zobaczyłem Kowala Zająca i jego syna. Potworna scena. Dlatego, że wcześniej stary Zając usnął, ale było wilgotno. Złapał go jakiś ból, skurcz, dziwny reumatyzm. Nie mógł się podnieść, a trzeba było zmienić postój. Syn próbował go podnieść z całych sił, ale ten jak kłoda leży sztywny i patrzy swoimi wielkimi, przerażonymi oczyma na syna, bo doskonale wie, w jakim jest stanie i doskonale wie, co ten stan za chwilę oznacza. Syn próbuje jeszcze raz. Prosi, tato, wstań. Ten nie może. Oczy syna są przerażone. Chce pomóc ojcu, lecz sam jest wynędzniały. Jest na skraju muzułmaństwa, czyli takiego całkowitego otępienia już i apatyczności. Nie wstają. Odchodzę dalej, nie mogę na to patrzeć. Pamiętam silnego człowieka, który młotem kuł w kuźni, w zakładach Steyera wszelkie różnego rodzaju inne kantowniki, narzędzia, który dla nas był kimś, kto na pewno przetrwa tę gehennę. Odszedłem. Usłyszałem później, że młody i stary zostali przez SS-mana dobici. Stary nie chciał wstać, a młody usiadł koło niego i nie chciał dalej iść. Na tym właśnie postoju, na tym bagnie potwornym, rozlewisku, nieustannej wodzie, podeszła do mnie postać. Jeszcze żywa, półżywa. Myśmy wyglądali katastrofalnie. Twarze nasze były zryte zmarszczkami.
Większość nie miała zębów, szkorbut, wyleciały albo wybili kapo SS-mani. Twarz była zaschła, jak u mumii. Oczy czasami się ruszały, czasami. Byliśmy zbłoceni i gryzło nas robactwo. Podeszła do mnie postać i pyta: słuchaj, jak sądzisz, czy zrobiłem dobry interes? Obracam się, widzę jakiegoś półżywego trupa. Przyglądam się. Żuchowski, pytam? Ja, Żuchowski, odpowiedziała postać, ale bardzo rozciągając swoją wypowiedź. Zobaczyłem muzułmanina, który ledwo już mówił. Ostatnim etapem jego życia to agonia, a potem śmierć. Ale ten półżywy szkielet zapytał się mnie, czy ja zrobiłem dobry interes. Pamiętałem Żochowskiego. Jeszcze sprzed wojny z Warszawy. Pracował w urzędzie skarbowym. Boże, tylko to zostało. Taki strzęp, taki wrak został z tego przystojnego bruneta. Wysokiego, przystojnego, z ikrą bruneta, z Józefa Żochowskiego. Pytam się, jaki ty mogłeś zrobić interes, Józek? Przecież ty jesteś półżywy. A on jakby nabrał jeszcze ostatnich sił energii. Odsłonił koc i pokazał mi coś niezwykłego. Była to końska noga z sierścią, z podkową i kopytem, odrąbana z kością. Patrz, chcieli za to 2 fajki, ale ja dałem im 1. Już ledwo mówił. Pomyślałem sobie, co ten człowiek bredzi. Wiesz, Bolek, na najbliższym postoju ugotuję z tego bardzo dobrą zupę. Nie skrytykowałem go, nie powiedziałem nic więcej. Wiedziałem, że moja krytyka może go wykończyć całkowicie. A może Józek będzie miał jeszcze trochę siły i pomaszeruje dalej. Może właśnie to, że zrobił interes życia, że to, co zyskał, doda mu siły i przetrwa. Przypomniałem go sobie z obozu. Pracował również w Sztejerze, w podziemnych halach. Zajmował się obróbką i skrawaniem. Był bardzo radosny, ale pod koniec 1944 roku zaczął mówić, że nie przeżyje. Wstąpił w niego jakiś pesymizm, jakieś spowolnienie. Powiedziałem, dlaczego tak gadasz? Ja dotrwam do końca wojny, ale końcówki nie przeżyję. No co ty, Józek, chory jesteś? Nie, ale nie przeżyję. I od tego czasu stał się apatyczny, zwolniony i bardzo pesymistyczny. Myślę, że te myśli zaczęły wysysać z niego energię i zaczął podupadać. Inni, których znałem, mówili tak: musimy przeżyć. Ja zresztą też sądziłem tak. Musimy dotrwać i zobaczyć, co świat zrobi z Niemcami, z hitlerowskimi Niemcami. Musimy dotrwać, aby sami przynajmniej zasmakować kropli zemsty. To jest nasz cel. Odszedłem, zostawiłem Żochowskiego z jego zdobyczą. Ruszyliśmy. Kiedy na następnym postoju zapytałem, czy ktoś wie, co stało się z Józkiem Żochowskim, jeden z więźniów z Pragi odpowiedział: został w tyle, nie mógł iść. SS-man go dobił. Marsz trwał dalej, cały czas na głodzie, na potwornym, świdrującym całe flaki i umysł głodzie. Jak ktoś nie miał siły wstać, podchodził SS-man. Auf! Kopał. Człowiek nie wstawał. Auf! Jeszcze raz. Nie wstawał. Mocne kopnięcie. Nie było reakcji. Ściągnięta broń, repeta i kula. Widziałem, jak ludzie ratowali się nawzajem.
Widziałem, jak 2 Serbów, 2 synów, niosło swojego ojca na takim taborecie z rąk. Nieśli go przez cały dzień, a sami ledwo żyli. I widziałem, przyglądałem się im i kiedy po lekkim odpoczynku znowu nas goniono, ojciec wziął tych synów, pogłaskał po głowie i powiedział: musicie przeżyć. Ja zostaję. Oni, nie ma szans. Złapał ich pięściami, ostatkiem sił. Tak, tu za karki. Zostaje. Macie wrócić do domu. Macie przeżyć. Z wykręconymi twarzami, w ogromnym bólu, poszli. A potem auf, auf! Puh, puh. Koniec. Doszliśmy do górskiej rzeki. Duży, wielki strumień. SS-mani skupili się na naradzie. Mogliśmy podejść do brzegu. Zapytałem się mojego kolegi, z którym maszerowałem już tyle czasu i byłem też w obozie, Luksemburczyka, Konstanta Reutera, czy nie chciałby ze mną iść na brzeg? Może znajdziemy coś do jedzenia. Powiedział, że nie. Woli leżeć i odpoczywać, łapać siły. On twierdził, że kiedy kładzie się na ziemi, to oddaje słabość ziemi, a ziemia daje mu energię. Ludzie w różnych obłąkaniach twierdzili różne rzeczy, aby przetrwać. Podszedłem nad brzeg właśnie takiego górskiego strumienia. Pływały jakieś patyczki. Szukałem delikatnego szczawiu, aby być może coś zerwać. Miałem menażkę. Może bym coś ugotował. Nie było nic. Nagle zobaczyłem ślimaka bez skorupki. Wziąłem go w ręce. Popatrzyłem. Nie chciałem mu nic zrobić złego. Ale język automatycznie już wyciągał się w jego kierunku. A mózg i oczy skupiły się tylko na nim. Jak podstawiłem go tak lekko do twarzy, to zęby same szczeliły. Poczułem taki smak jakby jeziora wody mętnej i nic więcej. Spodobało mi się to. Za chwilę znalazłem drugiego. Efekt był ten sam. Nie czułem żadnego obrzydzenia. Szukałem dalej, ale nie znalazłem już żadnego ślimaka. Pomyślałem sobie, że chyba wiosną 2 ślimaki wypłynęły ku miłości i ta miłość dała mi po prostu zapełnienie choć trochę mojego żołądka. Za chwilę słyszę: komu ślimaki, komu ślimaki. Patrzę, a kilku tak jak ja pomyślało, żeby znaleźć coś nad wodą. Jeden w czapce pokazuje mi kilkanaście ślimaków. Myślę sobie, ale farciarz. Znalazł, najadł się, ale one były inne. Nie takie jak te z wody, tylko miały białe brzuszki i były w skorupce. Mówi, że pościągał je z drzew. Pytam się go: co chcesz za to? 2 fajki daj. 2 fajki to za dużo, bo myślałem. Miałem kilka papierosów, które przed wyjściem z obozu zorganizowałem. Trzymałem je na czarną godzinę. 2 papierosy za kilka ślimaków. Nie, za dużo. Zacząłem szukać czegoś innego do jedzenia. I zobaczyłem krzewy i cieniutkie małe listki. To berberys, lecznicza roślina. Wezmę, nazrywam tych cieniutkich listków, mam menażkę, mam wodę, ci zajmują się sobą, będzie można po cichu rozpalić ognisko, ugotuję i będzie jakaś zupa ciepła z zieleniny. Zacząłem to robić. Ugotowałem. Pierwszy łyk, Jezus Maria, wykrzywiło mi gardło i usta. Mimo że byłem potwornie głodny, to była taka gorycz, iż nie mogłem tego przełknąć. Żal rozbijał serce. Zobaczyłem, co robi mój kumpel, Luksemburczyk. Wiedziałem, że ma woreczek z solą. Powiedziałem mu: pożycz mi tej soli, gotuję zupę z dobrej zieleniny, pół ci odstąpię. Ja pomyślałem, że jak wsypię tą sól, to tą gorycz zabiję. Wsypałem. Znowu łyk. Wykrzywia. Nie da rady połknąć. Wziąłem jeszcze więcej soli. Ale nie mogłem sypać w nieskończoność, dlatego że ten woreczek był mały i już było widać, że zużyłem jej prawie połowę. Powiedziałem mu, żeby też spróbował. On wypił i za chwilę wszystko wypluł z jakąś żółcią.
Powiedział do mnie: wypaprałeś mi całą sól. Chciałeś mnie otruć, wykończyć tutaj, żeby zabrać mi woreczek soli. Zrobiło mi się tak przykro, przecież nie wykończyłbym ostatniego przyjaciela. Powiedziałem mu: słuchaj, Konstans, nie chciałem cię otruć. Zobacz, ja piję tą zupę. I z całych sił zacisnąłem nerwy, wypiłem. Poleciało do środka. Nie wyplułem z tej potwornej goryczy. Zobacz, żyję. A jeżeli umrę, to możesz wziąć wszystko po mnie. Mam drewniaki, mam koc, mam jeszcze nić, mam małą igłę, mam pasiak. Możesz to wszystko zabrać i dobrze sprzedać za żywność. Przecież, Konstans, jesteśmy przyjaciółmi. Ja bym ciebie nie otruł. Ale Konstans nie wierzył. Nakrył się kocem i co jakiś czas spoglądał na mnie, czy siedzę i żyję. I żyłem. Zostawiłem go, bo był obrażony. Poszedłem do następnego więźnia, z którym chciałem chwilę porozmawiać. Siadłem koło Władka na nasypie. Władek Jaworski miał akordeon. On w obozie był grajkiem. Wszyscy chcieli, aby im przygrywał, więc miał znajomości. Pozwolono mu w marszu zabrać ze sobą akordeon. Czasami nawet zagrał SS-manom przy ognisku. Zawsze coś dostał i zawsze się podzielił. Siedzimy tak razem i rozmawiamy o całej sytuacji, która się teraz dzieje. Nasi panowie życia i śmierci wciąż gestykulują, palą papierosy. Widać, że chaos, nie wiedzą, co robić. Przed nami szosa, a na szosie już mniejszy ruch. Uciekinierów. Niemcy uciekają panicznie przed frontem. Jadą furmanki, ale od czasu do czasu przejeżdża jakaś wypasiona limuzyna. I nagle za tą limuzyną patrzymy, biegnie pies. Pies elegancki. Miał dobrego pana. Jest wielki. Może pan zabrał portret Hitlera? Rodzinę, a psa zostawił. Limuzyna ruszyła, więc pies w poszukiwaniu pana biegł. Widać, że był zagubiony. Pies w zaufaniu zobaczył grupę ludzi, która siedziała na polu i na nasypie. Więc pobiegł do nich, być może pomyślał, że znajdzie tam właśnie swojego pana. Jak tylko do nich pobiegł, zakłębiło się wśród ludzi w pasiakach. I pies znikł. Mówię do Władka: zobacz, idź tam może, masz znajomości, zagraj im coś, może dadzą kawałek psiego mięsa. Mamy wodę, ognisko, ugotujemy zupę na mięsie. Władek wstał, poszedł. Wraca i mówi: nie ma możliwości, aby cokolwiek dostać z mięsa. Tam już prominenci, Kaposz, Tubowy i inni tłuką się o kości. Ale dali mi kawałek skóry i powiedzieli, że jak dasz 2 papierosy, to kawałek skóry dostaniesz. Skóra tego po tym psie była wielkości mojej dłoni. To jest tak, jak mówi przysłowie. W miarę jedzenia apetyt rośnie. Zjadłem już 2 ślimaki. Wypiłem pół zupy z berberysu. Pomyślałem sobie: a niech, masz, dawaj. Skórę przeciąłem na 4 kawałki. Nabiłem na patyk i zacząłem przypiekać. Skóra była gruba. Piękna, złocista sierść. Jak u lisa, które noszą piękne kobiety. Na szyi, tak. Była też z grubą warstwą tłuszczu. Widać było, że pan dbał o swojego pupila. Skórę zacząłem trzymać nad ogniem. Sierść się spaliła, a skóra zaczęła skwierczeć i okapywać tłuszczem. Kiedy ją ściągnąłem, smakowała jak gęsia skórka. Była przepyszna. Powiedziałem mojemu przyjacielowi Luksemburczykowi, czy będzie jeszcze pił tą zupę z tego berberysu. Powiedział, że nie, że jest ohydna i że mam sobie ją zabrać, bo on ją wyleje. Więc powiedziałem mu, jaki mam plan i co zdobyłem.
I może właśnie teraz na tej półosolonej zupie z berberysu dorzucę kawałki tej skóry. Powiedział, że nie chce nic słyszeć. Ja zjadłem te kawałki skóry w tej zupie z berberysu, delikatnie przysoloną. I to była najlepsza zupa, jaką wtedy jadłem. Kładąc się w nocy, zapomniałem już o wszystkim, co toczy się dookoła. Byłem najedzony. 2 ślimaki, zupa z berberysu z odrobiną soli i płat wielkości dłoni psiej skóry. Oszukałem żołądek. Mogłem przetrwać. Mogłem maszerować dalej. Mogłem uniknąć zagłady. I tak właśnie było, bo pan Bolesław Garas przeżył II wojnę światową i całą niemiecką gehennę. Zapraszam też do odcinka Kradzież chleba, gdzie poznacie inne losy pana Garasa.